Jaringan adalah sekelompok sel yang memiliki struktur sama yang saling bekerja sama untuk mencapai fungsi tertentu. Jaringan hewan terbagi menjadi 4 jaringan dasar, yaitu jaringan epitel, saraf, otot, dan ikat. Jaringan epitel. Jaringan ini menutupi serta melindungi permukaan luar dan dalam tubuh hewan. Berdasarkan bentuk dan fungsinya, terdiri atas epitel pipis lapis, pipi berlapis banyak, silindris berlapis tunggal, dan epitel kubus berlapis tunggal. Epitel pipis lapis terdapat di alveolus, sehingga memungkinkan pengangkutan molekul kecil melewati membran. Ia berlapis tipis dan tunggal. Epitel pipi berlapis banyak melindungi organ dari gesekan luar dan terletak di dalam kulit. Jaringan ini berlapis-lapis. Epitel silindris bersifat impermeabel terhadap masuknya bakteri yang ikut masuk, tapi permeabel untuk ion apapun yang diperlukan. Jaringan ini tinggi dan berbentuk seperti kolom. Jaringan epitel kubus selapis membantu dalam penyerapan dan memberi dukungan mekanik. Jaringan ini membentuk lapisan tubulus ginjal dan saluran kelenjar ludah. Jaringan ini berbentuk seperti Jenis jaringan berikutnya adalah jenis jaringan saraf yang terdiri dari sel saraf atau neuron yang memiliki badan sel dan mengandung inti. Badan sel memanjang dan membentuk bagian khusus yang disebut dendrit dan akson. Bagian sel-sel saraf ini adalah sel saraf yang membantu Anda menarik tangan Anda saat menyentuh duri. Bagaimana hal ini terjadi? Karena sel-sel saraf membawa pesan yang artinya dendrit membawa sinyal ke badan sel dan akson memberi informasi dendrit dan yang lain. Impuls saraf ini memungkinkan kita untuk menggerakkan otot ketika respon untuk menarik tangan kita, otak, sumsum, tulang belakang, dan semuanya ini adalah saraf terdiri dari sel-sel saraf. Jenis jaringan ketiga adalah jaringan otot dan bertanggung jawab dalam tubuh kita. Terdiri atas otot rangka, otot polos, dan otot jantung. Otot rangka membantu dalam pergerakan dalam tubuh secara sadar. Otot ini tersusun atas serat-serat panjang dengan bagian terang dan gelap yang berselang-seling hingga otot rangka juga disebut otot lurik. Sel otot polos memberikan gerakan tidak sadar, seperti kontraksi usus. Otot ini mengisi bagian dinding struktur rongga tubuh. Sel otot polos ditemukan di usus dan pembuluh darah, kandung kemih, dan rahim. Otot polos berbentuk gelondong datar pada kedua ujungnya dan melebar di tengah. Otot jantung bekerja secara tidak sadar yang berkontraksi dan berelaksasi sepanjang hidup kita. Otot ini berbentuk silindris, bercabang, dan memiliki satu nukleus. Dan yang terakhir adalah jaringan ikat, yang mengikat dan mendukung bagian tubuh serta mengangkut bahan-bahan. Jaringan ikat terdiri dari darah, tulang, ikat padat, tulang rawan, jaringan ikat longgar, dan jaringan adiposa. Darah mengandung sel darah merah, sel darah putih, dan trombosit yang mengangkut gas dan bahan lainnya ke berbagai bagian tubuh.
Darah memiliki cairan matriks. Sel-sel tulang disekretasikan kalsium yang mengeraskan tulang dan mendukung organ-organ utama tubuh. Sel-sel tulang sangatlah padat. Ligamen berfungsi sebagai penghubung antara tulang. Jaringan ini juga berserat dan juga elastis. Kartilago melindungi tulang dengan mencegah tulang berbenturan satu dengan yang lain. Jaringan ini adalah kuat, tapi merupakan jaringan yang fleksibel. Jaringan ikat longgar mengisi ruang di dalam organ. Jaringan ini seperti gel dengan serat elastis dan non-elastis. Jaringan adiposa menyimpan molekul lemah. Telah menyaksikan video kami tentang jaringan hewan. Dan jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Dan yang terpenting, Jangan lupa di share.